Jadi di hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhanta, andorang so tamulai acara ibadatta, asa parjolo ma taparade roha dohot pingkiranta, martangiang na hot ma hita di bagasan Tuhanta be. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 64 ayat 1 sahat tu 2. Diboto hita marsoring-soring manjaha. Sendeingkanlah telingamu kepadaku, bersegeralah melepaskan aku. Jadilah bagiku gunung batu tempat perlindungan, kuta pertahanan untuk menyelamatkan aku. Sebab Engkau bukit batuku dan pertahananku, dan oleh karena nama-Mu Engkau akan menuntun dan membimbing aku. Haleluya. Kita berdoa. Ya Bapa kami yang di surga, Engkau telah mengutus Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus ke dunia ini untuk menghancurkan pekerjaan iblis. Tolonglah kami untuk hidup dalam damai selama di dunia ini, sampai kami beroleh kehidupan yang kekal di dalam Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 122 ayat 1 sahat tu 2. Tabege ma hata ni Tuhanta, turpuk patujolo ni turpuk jamita di ibadatta di bagasan sadari on, i ma na tarsurat sian Kejadian pasal 12 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-9. Tongtong do hita marsoring-soring manjaha. Berfirmanlah Tuhan kepada Abraham, "Pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan Kutunjukkan kepadamu." Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar dan menjadikan engkau sebagai, dan engkau akan menjadi berkat. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau, dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau, dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Lalu pergilah Abraham seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya, dan Lot bersama-sama dengan dia. Abraham berumur 75 tahun ketika ia berangkat dari Haran. Abraham membawa Sarai, istrinya, dan Lot, anak saudaranya, dan segala harta benda yang didapat mereka, dan orang-orang yang diperoleh mereka di Haran. Mereka berangkat ke tanah Kanaan, lalu sampai di situ. Abraham berjalan dari situ sampai ke suatu tempat dekat Sikem, yakni pohon-pohon di More. Waktu itu orang Kanaan tinggal di negeri itu. Ketika itu Tuhan menampakkan diri kepada Abraham dan berfirman, "Aku akan memberikan negeri ini kepada keturunanmu." Maka didirikannya di situ mezbah bagi Tuhan yang telah menampakkan diri kepadanya. Kemudian ia pindah dari situ ke pegunungan di sebelah timur Betel, yang bersama-sama dengan sebelah barat dan sebelah. Lalu ia mendirikan di situ mezbah bagi Tuhan dan memanggil nama Tuhan. Sesudah itu Abraham berangkat dan makin jauh ia berjalan ke tanah Negeb. Sampai demikian pembacaan firman Tuhan. Yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Amin. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Hata ni Tuhanta di hita di partingkian on i ma na tarsurat di Yesaya pasal 55 ayat 6 sahat tu ayat pasaorhon. Yang tertulis dalam Yesaya pasal 55 ayat 6 sampai dengan ayat yang ke-9. Carilah Tuhan selama Ia berkenan ditemui, Berserulah kepada-Nya selama Ia dekat. Baiklah orang fasik meninggalkan jalannya, dan orang jahat meninggalkan rancangannya. Baiklah ia kembali kepada Tuhan, maka Dia akan mengasihaninya. Dan kepada Allah kita, sebab Ia memberi pengampunan dengan limpahnya. Sebab rancangan-Ku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalan-Ku, demikianlah firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalan-Ku dari jalanmu, dan rancangan-Ku dari rancanganmu. Martua ma halak na umbege hata ni Debata, jala na umpeopsa, jala na mangulahonsa. Jadi di hita di partingkian on, hita pomparan ni ompunta Somba Debata, na adong di wilayah 29, Komisariat 2. Jadi, molo tabege nangkin hata ni Tuhanta i, carilah Tuhan selama Ia berkenan ditemui, berserulah kepada-Nya selama Ia dekat. Sangat tabo begeonta ate. Alai ndang mungkin jonok Tuhan i molo ndang tapajonok. Na patna, ai adong do hata ni Tuhan i, pajonok ma, pas tu alai hita i, sian pos ni roha i, tu tali tu roha, unang gabe sambil hita marungut-ungut tong songon i. Masuk ma hita tu kamar, makanya ma hita. Pasti do patuduhon ni Tuhan. Jadi hita saluhutna di ayat pawaluhon, di ayat pasiahon, seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalan-Ku dari jalanmu, dan rancangan-Ku dari rancanganmu. Jadi dison asi ni roha ni Tuhan, rancanganna i sanga-sanga ndang boi dapot pingkiranta. Ndang boi dapot pingkiranta. Songon na hualami sandiri, termasuk ma memang di belakang-belakangan on nunga tangkas songon na dua-dua i marsahe. Alai ndang na so berusaha iba untuk papunguhon songon hepeng. So, asa boha ma tehe, dia adong boras sahuta, boi pintor langsung singkop, hepeng adong. Alana ndang boi mulak tu hita dohonon anggo ndang adong hepeng, tong do mendukung sude do. Sai berusaha, sai berusaha iba pinapungu, tong maol pungu. Alai ala pos do roha niba martangiang iba tu Tuhan i, ndang na ala ni demban roha niba. Tausahahon do. Alai pas harihana, boha do, ro ma kabar sian bona pasogit nunga marujung. Bah, boha do Tuhan. Ba patudu dalan asa boi gabe mulak tu bona pasogit, mamereng na tutu jala asa boi singkop. Alai i ma basa roha ni Tuhan, holan tinoba tinelepon dongan, pintor bungka do rohana. Ndang dapot pingkiran niba on. Sebenarna molo nibereng sian segi pergaulan, holan sebatas songon i do mardongan. Ndang na gabe adong dope contohna manang naung dibege angka jabu niba da. Alai holan pinaboa keluhan niba i, ala memang sampos roha do iba, pintor bungka do tong rohana. Jadi on ma angka sada basa-basa di mangidokkon, rancanganku bukanlah rancanganmu. Jadi molo holan manggandalhon pingkiran do iba, ra belum tentu boi langkahononta sude. Jadi songon i do nang di punguanta on. Di punguanta on nunga tangkas tabereng. Ahu sandiri di bagasan halomoan ni Tuhan. Ba unang ma contohna gabe annon ba do dohonon. Ai molo di hita ninna, ai ndang tarhunti goarna gabe olo ninna. Ai sahat do i somba Debata, ai sahat do i somba Debata do hami, alai pangalahonta santabi gabe panangko, ai ndang tarhunti goarna i somba Debata i, ala manang somba Debata. Kan i do gabe dohonon. Memang anggo parngoluanta angka di portibi on, tetap do na umurang maradophon Tuhanta. Alai diarahon ma tu hita di partingkian on, asa dos ma nian songon marganta i somba Debata, taulahon ma di bagasan holong na niboan Tondi ni Tuhanta Jesus Kristus tu portibi on. Asi. Jadi molo tapatuduhon do i di punguanta, adong di hita saling masihaholongan, tercapai ma i dohot denggan. Jala nunga tarasahon i kan. Nunga tarasahon i di partingkian on. Boi hita sahat di puncak on. Alana adong do tong angka sian panitia binege. Di hita saluhutna na sapunguan, ingkon renta ma hita tu puncak. Jala molo tung pe so adong sijamaon di tanganna, unang mabiar. Ala adong do na boi angka bungka rohana mangalean, na lobi sian naung tasepakati. Terjadi ma subsidi silang. Dison kan na patuduhon holong dasi nasa Tuhanta i. Akhirna boi tercapai. Alai kadang-kadang angka donganta olo mangerasa, ah, ndang sipardohot au, gabe hera songon i pikiran. Hape benar-benar i do diarahon tu hita, angka naung jumolo manjalo pasupasu sian Tuhan i, berbagi, patuduhon holong i, i do na marpunguan. Alai unang ma antong gabe na tapabaen-baen. Ai molo gabe gabus do, gabus do goarni, molo nunga tajalo pasupasu sian Tuhanta, asa ndang adong, ndang adong dope hami. Gabus do goarni. Ingkon na gabe boi ma hita saluran kasih sian Tuhanta. Berbagi, gabe hita ma saluran kasih, toho ma hita songon marganta i somba Debata. Jadi, di partingkian on diarahon par Esaias do, jadi ndang holan tu halak Jerusalem, sahat tu hita, asa tapatuduhon ma holong na sian Tuhanta i, diarahon hita sude goluhon ni parngoluonta, alana ndang taboto angka ari aha na masa sogot. Jadi, tapasahat ma saluhutna tu Tuhanta, aha pe angka rencana ni goluh ni parngoluonta, jala na paling utama, tapatuduhon ma holong di punguanta on, asa toho hita pangihut Tuhanta Jesus Kristus. Amin. Adalah kesempatan hidup ini untuk Buku Ende nomor 119, ayat 1 sahat tu 2. Tapasahat ma tangiang pangorihononta na binoto ni Ompu Josep. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, di banua ginjang pe Tuhan, jonok do di angka na marjuba Tuhan. Marulaula do Tuhan mandok mauliate tu ari bangun na badia i, di siala asi dohot holong ni roham dope tongtong na mangiringiring di dongan Tuhan, sian bagas nami be Tuhan sian Cikarang. Sahat hami Tuhan tu inganan on dohot di bagasan hasehaton jala sonang so haribuan. O Debata Jahowa, Amanami na sumurung, tangkas nangkin nunga hubege hami hatam na badia i di parmingguon nami sadari on Tuhan, marhite naposom Tuhan. Baen ma Tuhan hatam na badia i Tuhan, tu hami ganup marsadasada, marurat marparbue, asa boi gabe bohal di ngolu nami di na denggan nami Tuhan. Pasupasu ma Tuhan sude parpunguan nami on, asa boi Tuhan muse gabe las ni roha di hami tarlumobi do Tuhan. Debata Jahowa Amanami, asi roham sumurung, tongtong do hami mandok mauliate tu Tuhan. Hupangkilalahon hami do Tuhan, naung dipatohos Ho hami Tuhan, sian taon na buruk i sahat tu taon 2010 Tuhan. Na mangido do Tuhan, Tuhan, pasupasu ma tong sude angka na niula ni tangan ni angka na kokkon Tuhan. Tangkas do Tuhan diboto Ho di angka na kokkon Tuhan, angka ramba naposo do Tuhan na sude tellata, angka naposo do Tuhan na so boto hata. Ajarajari ma nasida Tuhan, asa boi nasida Tuhan mananda holong na sian Ho Tuhan. Ajarajari nasida Tuhan, asa boi muse nasida mangajarajari angka pahompungkon Tuhan, asa boi muse gabe jolma na asi on di jolo nami tarlumobi jolo Tuhan. Suang songon i Tuhan, di angka ulaon di dongan nami Tuhan, na so boi dohot rampak Tuhan, rampak dohot hami Tuhan, di sadari on malas ni roha. Molo na di bagasan parsahiton nasida Tuhan, lean ma ubat nasida Tuhan, jama ma pamatang nasida Tuhan, buat ma parsahiton nasida Tuhan, asa boi muse hami rampak di angka na mangihut dohot na siparsidohot nasida di mangurupi parpunguan on Tuhan. Molo na di bagasan losok ni roha nasida Tuhan, tutuhi ma roha nasida Tuhan, asa muse ro nasida Tuhan marsaor dohot hami, asa boi hami muse patureture Tuhan, hubungan on Tuhan. Tuhan, tangkas diboto Ho do Tuhan, hami jolma na gale Tuhan, patogu ma roha dohot tondi nami Tuhan. Holan mangasahon Ho do hami Tuhan, boi hami tong harus tu puncak on Tuhan, jala so pasahathon Tuhan. Tuhan, di na laho mulak pe hami Tuhan sian inganan on, Ho ma tong na mangiringiring ma hami Tuhan. Patiur langkalangka nami Tuhan. Padao angka na sahat taba sian hami Tuhan. Asa boi muse sahat hami sian tu Cikarang tu bagasna ni ganup marsadasada. Mauliate ma di Ho Tuhan. Pardosa situtu do hami Tuhan, alani jumolo ma dosa, sesa dosa nami na godang i Tuhan, unang tarlambat tapasupasu ni pasahat hamu tu hami ganup marsadasada. Tarlumobi ma i tu angka ianakhon angka pahompu Tuhan, asa boi nasida Tuhan mangihuthon angka ariari ni na mangihut Tuhan di bagasan hasehatan Tuhan. Asi ma roham, jalo ma hita pandokkon Tuhan, marhite tangiang dohot Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapasahat ma persembahanta on tu Amanta Debata di bagasan tangiang. Martangiang ma hita. Ya Allah Bapa kami yang di sorga, kami mengaku dengan setulus hati, Engkaulah sumber segala berkat dan karunia. Di sini kami memberikan persembahan syukur kepada-Mu. Terimalah persembahan umat-Mu dan berkatilah menjadi alat kesaksian, persekutuan, dan pelayanan jemaat-Mu ini. Jadikanlah hidup kami persembahan yang berkenan kepada-Mu, dan pakailah hidup kami untuk turut menghadirkan tanda-tanda kerajaan-Mu di seluruh dunia ini, kasih, keadilan, dan damai sejahtera, sukacita. Bukalah hati kami oleh Roh Kudus-Mu, agar kami senantiasa mengucapkan syukur kepada-Mu, di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 475 ayat 1 sahat tu 2.